Сэлмэн пащтыхьым и ущиебзэхэр. 91-нэ ӏыхьэ. Бзаджащӏэр мажэр, зыми щримыхужьэми. Цӏыху щыпкъэр аслъэным хуэдэу хахуэщ. Тхьэм и унафэм темыт къэралым унафэщӏыр ибэщ. ӏэтащхьэ губзыгъэм хэкур ирегъэфӏакӏуэр. Факъырэм лей езых ӏэтащхьэр гъавэр ӏисраф зыщӏ уэлбанэ кӏыхьым хуэдэщ. Тхьэм и унафэм текӏахэр бзаджащӏэхэм щотхъу, унафэр зыгъэзащӏэхэр абыхэм япэщӏэтщ. Цӏыху бзаджэхэм захуагъэр зэхащӏыкӏыркъым, ауэ Тхьэр къэзылъыхъуэхэм фӏыуэ къагуроӏуэр. Зи гъуэгухэр мызахуэ къулейм нэхърэ зигу къабзэ тхьэмыщкӏэр нэхъыфӏщ. Зэхэщӏыкӏ зиӏэ къуэм Тхьэм и унафэр егъэзащӏэр, мыхъумыщӏэхэм яригъусэм адэм и напэр трех. Щӏыхуэ тыныр фейдэ хэхыпӏэу мылъку зыугъуейм ар тхьэмыщкӏэхэм хуэгущӏэгъулым хузэхуехьэсыр. Тхьэм и унафэм едэӏуэну хуэмейм и тхьэлъэӏур Тхьэм дежкӏэ гущыкӏыгъуэщ. Цӏыху щыпкъэр ем и гъуэгум тезышэр нэгъуэщӏым хуитӏа мащэм езыр ихуэжынущ, зи гур къабзэхэм фӏыгъуэр щӏэин яхуэхъунущ. Къулейм ӏущу зыкъыщохъуж, ауэ къулейсыз губзыгъэм ар къыщӏегъэщ. Щыпкъэхэм я тетыгъуэмэ, псоми я гуфӏэгъуэщ. Бзаджащӏэхэр текӏуэмэ, цӏыхухэм загъэпщкӏу. Зи гуэныхьыр щӏэзыхъумэм ехъулӏэныгъэ иӏэнукъым, ауэ зиумысыжу ар къэзыгъанэм Тхьэм гущӏэгъу къыхуищӏынущ. И насыпщ сыт щыгъуи Тхьэм щышынэ цӏыхум, зи гур быдэ зыщӏыр насыпыншагъэ хэхуэнущ. Аслъэн гъуахъуэм е мыщэ ныбэнэщӏым ещхьщ цӏыхубэ тхьэмыщкӏэм я ӏэтащхьэ бзаджащӏэр. ӏэтащхьэ акъылыншэм цӏыхухэр егъэхыщӏэр. ӏулъхьэ зылъагъу мыхъур гъащӏэ кӏыхь хъунущ. Цӏыхум илъ зыгъажэм лӏэжыху гупсэхугъуэ иӏэнукъым, зыми къамыубыдын щхьэкӏэ. Зи гур къабзэу зекӏуэр шынагъуэншэу псэунущ, гъуэгу ӏушэхэм ирикӏуэр абыхэм язым щыджэлэнущ. Щӏым телэжьыхьыр щӏакхъуэ щыщӏэнукъым, ӏуэхуншэм зыдэзыщӏыр факъырэ хъунущ. Цӏыху пэжым и ӏуэху къехъулӏэнущ, бей хъуну хущӏэкъур пшынэжынущ. Зыхэгъэж щӏынри нэфӏ-ней зехьэнри фӏыкъым. Апхуэдэхэм щӏакхъуэ ӏыхьэ щхьэкӏэ гуэныхь ящӏэр. Нэпсейр къулей хъуну епӏэщӏэкӏ щхьэкӏэ, тхьэмыщкӏагъэ къылъэщӏыхьэр ищӏэркъым. Цӏыхум фэрыщӏу къыщытхъум нэхърэ и къуаншагъэр къыжезыӏэфыр нэхъыфӏу илъагъунущ. И адэ-анэм едыгъуэжу ар гуэныхькъым жызыӏэр хъунщӏакӏуэхэм ящыщщ. Нэпсейр къэзэуат къэгъэхъейщ, Тхьэм щыгугъыр мэунэр. Зи щхьэ щыгугъ зи щхьэ щыгугъыжыр акъылыншэщ. ӏущагъ зиӏэр шынагъуэгъэншэщ. Факъырэм етэр къулейсыз хъунукъым, дэгу-нэф зызыщӏым нэлат куэд къытехуэнущ. Бзаджащӏэхэм тетыгъуэр яӏэщӏыхьэмэ, цӏыхухэр къуэгъэнапӏэ дэсщ, ахэр кӏуэдыжмэ, щыпкъэхэр мэбагъуэр.